أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrillah, kembali kita dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita, berkumpul di tempat ini sama-sama kita membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini, berkah salawat yang kita baca, berkah Maulid Al-Habsyi, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, dan mudah-mudahan kita sebaratan Allah berikan keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan pula kita dipanjangkannya Allah umur dalam beribadah kepadanya, dan mudah-mudahan kita baratan Allah Subhanahu wa taala berikan keamanan dan dihindarkan dari segala macam bala musibah, dan mudah-mudahan segala hajat kita kabul, mudah segala urusan kita, mudah-mudahan pula Allah Subhanahu wa taala luaskan rezeki kita yang halal, mudah dalam mendapatkannya, mudah-mudahan kita beratan mudah daripada ziarah Makkah dan Madinah berkat salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu, bismillahirrahmanirrahim. Semaqal musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana biha bi jami'il ulumi fid dharain amin. Diteruskan pembacaan daripada kitab Az-Zahrul Basim fi Atwar Abi Qasim sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Dan senantiasa bercinta oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada orang-orang miskin, dan berduduk pada mereka itu, dan menengoki mereka itu jika ada yang sakit, dan mengiringkan jenazah mereka itu, dan menerima uzur daripada orang yang membawa uzur. Kemudian daripadanya lagi, di antara sifatnya Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana kata beliau yang telah terdahulu yang sangat menonjol lawan Nabi kita Muhammad adalah bersifat tawadu. Ya, semalam adalah sifat tawadunya Rasulullah SAW, di antaranya napa? Hakun haja memakai pakaian yang bertambal. Tawadunya Rasulullah SAW hakun haja mendangini pekerjaan di rumah, walhal beliau adalah Rasulullah, walhal beliau adalah sepaling mulia makhluknya Allah. Nah, di antaranya lagi napa? Di antara tawaduknya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa senantiasa bercinta-cintaan Rasulullah itu pada orang-orang yang miskin, dan berduduk pada mereka itu. Kadada istilahnya bagi Nabi kita, orang-orang yang miskin itu bida sampai dengan kada dicintai, dibidakan sampai kada mau berkumpulkan. Rasulullah lawan orang miskin luar biasa cintanya. Lawan orang miskin, tawadunya Rasulullah seringkali duduk berserta mereka itu. Nah, pantas saja ada di antara doanya Nabi kita napa? Allahumma
inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarakal munkarat wa hubbal masakin. Nah, inggih napa minta lawan Tuhan? Ya Allah, ulun minta kepada Engkau ya Allah akan perbuatan-perbuatan kebaikan, dan minta kepada Engkau ya Allah kami dihindarkan atau meninggalkan daripada gawian-gawian kemungkaran, dan kami minta kepada Engkau ya Allah cinta dengan orang-orang miskin. Hebatnya Rasulullah di dalam cinta dengan orang miskin tersebut itu pasti ada rasa hinanya di dalam hati. Kenapa garang? Karena ketika seseorang hakun berkumpul nang lebih rendah daripada inya, baik derajatnya, lah baik wibawanya, baik ilmunya, lah baik hartanya lain-lainnya, hakun berkumpul lawan yang lebih rendah daripada inya, berarti di hatinya itu memang ada mahina akan lawan dirinya, mahina akan dirinya sendiri, kadang merasa lebih daripada orang lain. Nah, lihat aja. Jadi kalau bila mana orang kawa berkumpul lawan orang lebih rendah daripada orang yang sugih, hakun berkumpul orang miskin, orang alim hakun berkumpul orang jahil, orang nambah pangkat hakun berkumpul lawan orang rakyat biasa, hakun pasti di hatinya nampak ada mahina akan lawan dirinya sendiri. Nah, itu hebatnya. Karena kada kawainya berkumpul orang sugih, berkumpul orang miskin, amun kada ada di hatinya mahinakan dirinya seorang. Inggih contohnya apa? Mahinakan aku sama aja lawan barataan manusia ni. Hartana lawan aku ni amanah narai, lain ampunku sabarataan yang mana diperintah Allah untuk menggunakan segala kebaikan busia. Aku kada bagus menggunakan neraka, aku dapatnya makin kayak itu. Jadi sama aja, malahan yang menanginya ini pandangan orang-orang sugih nih supaya jangan sombong. Pandangan di hati orang sugih nih supaya jangan menghinakan orang miskin, hakun berkumpul orang miskin, jangan balipel-lipelan, jangan bagi gengsi-gengsian. Apa di hatinya? Oh, aku nih orang sugih banyak harta. Cuma harta nang ada lawan aku nih lain ampunku beratan ini amanah. Dan bahkan bila mana harta nang ada lawan aku ni kada aku gunakan segan kebaikan, malahan gawian maksiat, maka neraka aku kayaknya. Lalu napa? Sama dengannya membadati seorang juga, sama dengannya kada menyamani seorang. Kenapa? Tanggung jawabnya banyak. Ya itulah. Nah kayak Nabiullah Sulaiman juga. Nabiullah Sulaiman ini adalah nabi dan rasul yang terkenal paling banyak hartanya diberi Allah. Nang paling sungguh nabi dan rasul diberikan Allah kedudukan ya ingin apa? Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Nah cuma jangan salah, Nabiullah Sulaiman alaihissalam itu nabi dan rasul di ketika hendak masuk ke dalam surga bukan nang paling pertama, bukan nang terdahulu. Nah, kenapa garang? Karena banyaknya harta benda beliau yang ditanggung jawabkan. Banyak kalau harta dari mana oleh kamana menggunakannya. Ini untung pas, untung bagus, untung bujur menggunakannya nyaman. Ini dari mana? Dari nang halal. Kepada apa? Menggunakannya kepada ibadah. Oh, nyaman. Cuma artinya termasuk sadudi juga orang menggalunyu harus sudah ke surga, orang makanan dah goreng-goreng sudah berapa kali bahantu pun tidak dari sudah. Seorang orang betapa awal takunan itu aja belum masuk belum. Nah, nyale ini cuma surga juga cuma banyak takunan, tinggi bujur menggunakan alhamdulillah cuma kada bujur. Nah, lalu itu pandangan orang sugih. Berarti kada hebat benar orang sugih. Nah, kalau ini kada tahu apa kan ada nang bus batu bara ada nang bus acan cuma busnya lah mau baju acan dia sugih lah busnya sugih ya kon ya le tinggi bus galang gatah lah ya cuma busnya aku nih sugih baju galang gatahnya jarang ya sugih cuma busnya bisa ya sugih. Nah kada tahu pang lah. Jadi apa? Jangan sombong. Ya tadi contoh pandangan dalam hati. Apa contohnya? Ya panjang macam tadi. Banyak aku tanggung jawab berarti.
banyak amanah yang diberikan Allah lawan aku, salah aja menggunakan neraka pacangan. Sombong lawan orang miskin kada sombong, bisa hibat ikam miskin kepada aku, bisa nyaman ikam kada dia kepada aku, lalu napa mahinakan ini akan dirinya sendiri dalam hatinya. Insyaallah orang sugih hakun bakumpul orang miskin. Insyaallah seorang alim, seorang baisian pangkat, seorang dihormati orang, amun kada ada sifat hina dalam hatinya, kada mau bakumpul orang jahil, kada mau bakumpul orang narandah, kada mau bakumpul orang yang biasa. Kenapa? Inya kada ada mahinakan akan dirinya sendiri dalam hatinya. Coba hina akan diri sendiri. Inggih aku alim, cuma orang yang alim ini banget benar penjagaannya. Karena orang yang berpengetahuan ketika menggawe maksiat kada ada lagi dosa halus. Kenapa dikatakan kada ada lagi dosa halus bagi orang yang alim, bagi orang yang berpengetahuan, bagi orang yang sudah dihormati, diikuti orang, menggawe dosa kada ada halusnya lagi. Kenapa demikian? Karena orang alim, orang yang berpengetahuan, orang yang diikuti orang, sudah dituhakan orang menggawe maksiat jadi dosa besar barataan. Asas kenapa? Karena tiap-tiap gawiannya diikuti orang. Marganya itu ingin najar itu ya sekolah aja, hanya mau pacaran aja gawiannya jar. Baik kita kayak itu aja wajar. Yalah misal inggih wah orangnya padahal pengetahuan benar, alim benar sidin tuh, sekalinya misal menipu orang juga, lalu ingin hanya berdusta juga sidin, lalu napa dosa nang halus, misalnya nang halus dosanya, lalu napa menjadi besar, kenapa? Karena diikuti orang. Jadi lalu jangan orang alim aku ibarat benar nyaman buhan kam nang jahil ini istilahnya kada nama pati dosa sekalian ya le isem menggawe dosa sudah ada aku menggawe dosa banyak nama pati kena dan menilai aku dan sangka jahat dan sebagainya, banyak nang berdosa sebab aku kada bagus bukan kam. Orang alim orang alim lalu kawa mahinakan dirinya, lalu kawa berkumpul orang jahil, orang nambah pangkat ni napa amanah lawan aku, ingin bila mana pangkatku ini, bila mana aku salah menggunakan, maka aku tanggung jawabnya berat kena di akhirat kena. Macam itu bang pandangannya. Insyaallah inggih dang demikian tadi kau aja berkumpul orang lebih daripada ini. Amunnya kada macam tadi di hati lambat tua dia nang bah jahu dia kada dipol bajunya kada sama larangnya misal ya lagi itu alibas saja bajunya seorang haramain misal kan lain harganya mau kada mau berkumpul bah itu jangan buat nang biasa seorang yang sugih-sugih seorang nang misalnya nang apa nang terkenal sudah seorang ada buahnya tuh orang biasa aja asal kulit berkumpul misal kenapa ya sombong Nabi macam itu kah kada Nabi kada Nabi tawadu Nabi tadi lah. Nah, mudahan kawa kain Nabi kita menurutin lah. Mudahan ada sifat tawadu dalam hati kita. Nah lawan pulang napa? Ketika orang hakon mahinakan dirinya, hakon bakumpul orang miskin, hakon bakumpul orang yang seandainya jahil, hakon bakumpul orang yang biasa-biasa aja hakon. Yang demikian bakumpul tadi itu kada akan pacangan mahinakan lawan kita. Kalau pang orang sugih bakumpul orang miskin jadi hina orang sugih kada. Kalau pang orang alim bakumpul orang jahil jadi hina orang alim kada. Orang berpangkat bakumpul lawan orang rakyat biasa jadi hina nang berpangkat kada. Lah jadi kada mahina kalau pang dalam hati kita ayana nang sugih nih bakumpul nang orang miskin lalu jadi dianggap orang miskin juga kada. Lah malahan apa? Malahan mulia. Malahan mulia nang kita anggap jadi hina itu nafsu nare syaitan nare macam tadi kita orang alim bakumpul orang biasa orang jahil hakun sakadudukan hakun bepandiran hakun tak kumpulan misalnya orang yang biasa-biasa aja pada seorang berpangkat padahal seorang alim padahal seorang sugih pacangan hinakan kita tadi kada hina malahan bisa lebih dimuliakan oleh Allah. Wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya. Hinanya seseorang, mulianya seseorang jelas itu Allah yang menghendaki. Inggih biar orang hendak menghinakan kita
sakampungan misal anak mahina akan kita apakah difitnah dan sebagainya disambati orang jadi hina lainnya amun Tuhan kada menghendaki kada hina. Jadi kita jangan menilai seorang bakumpul orang yang biasa bahasa hina seorang asa rendahan jadinya kada nya Tuhan memuliakan Tuhan. Malahan kita kadang-kadang hendak mulia indah bakumpul orang-orang yang sugih, indah bakumpul orang-orang miskin, indah bakumpul orang yang biasa supaya kita mulia sakanya dihina akan Tuhan bisa. Nah, apakah dihinakan Tuhan tak kumpul orang sugih lagi kah dihina orang banjana ini jar haram main hak ni pamalu jar halah berapa menjadi apa hina jadinya misal jadi jangan nah jadi kita jangan sombong lah karena ingin jadi kita hinakan hanya dalam hati kita ingin kita merasa hina aja dalam hati nih dan kita yakin orang nang hakun bakumpul orang yang biasa kada akan pernah menjadi hina. Cuma nang jangan itu kita menghinakan diri lawan masalah dunia jangan. Ya ada pianlah contoh misalnya orangnya hebat cuman apa ada untingan misalnya apa supaya diberi orang duit harta lalu napa bahinainya orang sugih padahalnya hebat ayalah kenapa kabahina bang lagi kisah napa misalnya membantu benar lagi kisah tunduk benar nah itu bahina ngarannya janganlah nah inggih janganlah kita hina kita merasa hina itu apa lawan di dalam segi agama amun segi dunia kan jangan apalagi untingannya dunia kenapa jadi situ membantu benar aja kenapa situ tunduk benar soalnya untingannya dunia nah lah inggih jangan kada jar niatnya apa memaraki nang sugih itu niatnya supaya nang sugih itu bagus jadinya berarti kehendak seorang membimbing orang sugih kehendak seorang ya leh soalnya terbalik seorang nang disuruhinya nah terbalik kan ya leh makanya tadi jangan menghinakan diri kita demi dunia jangan kalau lawan akhirat tadi kada apa orang miskin menghinakan kada apa ya leh ini kita orang alim bahina lawan orang jahil kada apa ya leh nah inggih hati-hati pian lah nah inggih jangan dah kalau orang berpangkat ke memaraki benar orang berpangkat tunduk benar membantu masalahnya apa supaya diangkatnya juga atau bahasa kita lain apa numpang terkenal aja nah supaya terkenal juga jangan nah terus Nabi nah hakun duduk mereka itu dan menengokinya mereka itu jika ada yang sakit ada nang garing kada bagaduh orang miskin bahalahan makin diilangi Nabi ini kadang orang nang sugih lah orang nang bapangkat kan orang nang apa hanyar hakun menengok ya leh hanyar hakun mendoakan hanyar hakun apa hanya mailangi amun orang nang biasa menang mailangi salah pula kayak sarwan itu contohnya sarwan nang basarwan orang sugih hajan subuh sarwan sudah kenapa garang supaya dibuka duduk misal inggi bayan nang basarwan nang orang biasa aja 2 kali orang manyar aja tuh basarwan lagi inggi orang nang sugih jauh manulaki baungkos manulaki iya tuh pulak juga malahan dibawa anak yalah inggi sabaratan dibawa ini di higa rumah cuma orang miskin nang basarwan kada tulak Nabi kayak itu kah kada hati-hati tak idza da'ahul miskinu ajabahu ijabatan muajjalah Nabi bila mana Nabi kita itu mendapat undangan dari orang miskin ajabahu ijabatan muajjalah maka Nabi kita itu memperkenankannya akan perkenan nang cepat lakas Nabi kada belambat kadang basalang-salang napa-napa alasan apalagi kada sarwan makinnya belambat saja kada Nabi apalagi kada sarwan punya orang nang segitu tapi kada sarwan orang kada apa juga mahibakin orang banyak aja nang sarwan ya leh adanya kita wujuduhu kal ma'dum adanya seperti kada ada juga apa ya leh nah jadi kita jangan nah janganlah ini kada tadi tapali
Nah, makanya tadi kita mudahan kayak Nabi sudah saja. Ya, mudahan kayak Nabi. Ya, berkat kita baca Maulid, berkat bersalawat kepada Rasulullah, berkat membaca sirah perjalanan Nabi, mudahan Tuhan berikan rahasianya lah kawa maupati Rasulullah. Nah, ingin terlebih-lebih yang kita baca tawaduknya Nabi Muhammad luar biasa. Lah tawaduknya luar biasa, luar biasa. Dan inggih jangan kita sombong tadi. Nah, terpaling lah. Inggih nang kaya Nabi napa orang miskin dilayati Nabi, apa ditengok Nabi, dikumpuli Nabi lah. Nah, inggih. Nah, sudah. Dan mengiringkan jenazah mereka itu dan meninggal dunia orang sugih nang banyaman-nyaman tadi diumpatin Nabi. Nang waktu sedihnya pun diumpatin Nabi juga. Nampak ketika meninggal dunia siapa orang miskin yang meninggal dunia, Nabi kada pernah meninggalkannya. Nah, diiringi Nabi nah, inggih. Dan menerima uzur daripada orang yang membawa uzur. Ada permintaan, ada nang apa hajat dan sebagainya ditunaikan oleh Nabi. Lawan orang miskin tadi. Nah, itu Nabi lah. Yang jelas dah Nabi itu menjaga luar biasa hati seseorang. Kan miskin itu inya sudah kada nyaman penghidupannya, ditambah pulang dihinakan, dua kali kada nyaman. Lah inggih. Jadi napa kehidupannya sudah kada nyaman, cuma disayangi. Oh nyaman ya leh inggih. Tapalicok batis cuma nang disayangi, orang disayangi mau tiakan. Mak nyaman hilang tapalicoknya ya leh hilang tapalicoknya, timbul nyamannya, timbul senangnya, timbul bahagianya. Itu contoh kan orang miskin itu kehidupannya sudah kada nyaman, kayak pam kita nih disayangi, inya garing dihilangi, inya perlu bantuan dibantui, lah inya punya hajat ditulusakan, ya sudah miskin. Nabi luar biasa lah. Nah, kita macam itu. Jangan orang sudah sugih, apa dibantu juga banyak pembantunya, itu istilahnya tah. Orang sugih, orang yang terkenal, sarwan banyak benar orang sarwan ada sarwan, ada apa juga. Misal ya lah inggih manya bakina ya lah inggih kan itu contoh. Amun orang miskin bang inggih amun kita sawat diundangnya kada sarwan marasnya di hatinya tuh barangkali ada iwaknya pang ada nyaman di hiko, makanannya pang ada nyaman di hiko. Aku pang sadikitannya bahasa dia, lalu inya kada saruan, lalu inya kada makanan, sakit kada hati, sakit. Nah, ingin melambat benar orang datangan, ingin sampai-sampai karena tuan rumahnya membacakan saurang. Datang manusia ya Rasulullah. Di higa rumah ada datang, kenapa orang miskin bang, orang biasa bang, orang sugih kabanjar aja datangnya, salah pulang gawian leh. Nah inggih kada kaya Nabi kita, kada kaya Nabi. Terserah aja, kada kaya Nabi bujur kan salah. Inggih karena sarik karena disebadahan kada sarik lah, kada kaya Nabi saja. Nabi alam orang miskin rumah bagasakan, Nabi kada bisa kada hadir, mau diundang. Orang perlu bantuan dibantu, orang bakumpul-bakumpulan, umpatan juga itu Nabi. Lah punya kada hakun macam tadi berarti kada kaya Nabi. Itu aja. Nah, nggih. Kalau ada nang itu kalau lah kalau banyak itu. Nggih. Nah, sudah. Nah, apalagi sifatnya Nabi. Dan lagi jika berjalan bersama-sama sahabatnya, maka berjalannya di belakang sahabatnya dari karena tawadhu'nya juga. Masya Allah. Kan Nabi pemimpin. Ya lah inggih Nabi Rasul. Inggih, kemudian Nabi kita paling mulia pulang. Ya lah. Cuma di ketika berjalan sahabatnya di pandahuluan tarusah, di muka tarusah, nyaman tarusah kada. Nabi nampak rancak di belakang sahabatnya. Ala ini kada ayo bali jaku dahulu jangan. Oh salah ulang kada kaya Nabi ta. Nah ini aja lah kita tadahulu duduk di tengahnya di tengah, duduk di belakangnya di belakang, di mulatan di wastadudi, di mulatar ya maksud.
Misal lagi ada pian macam itu banyak. Ya lah artinya apa di mana kita duduk kau di alih-alih. Alah engge cuma punya kadang bacakan di dalam jangan juga kasihan tuan rumah. Ah alah engge. Amun kadada uzur pian besi kabisaan bisa baca yasin bisa bertahlil kadada uzur jangan berlambat-lambat. Kenapa kadang orang mengharapkan seorang ini lambat terus. Ini sada bangali. Ada inggi. Kada bapak kita bukan hendak mulia, kada kita hendak menolongi orang. Lah itu bang sudah. Inggi ya tadi apalagi nang miskin nang mau undang umalam jangan balambat-lambat pokoknya. Yalah inggi jangan. Nah inggi. Nah Nabi kayak itu lah Nabi tawadhu luar biasa biar lawan sahabat-sahabatnya rancak aja Nabi itu berjalan di belakang sahabat. Kan biasanya nangaran hibat tuh di muka, nangaran hibat tuh apa? Nangaran hibat tuh di depan badahulu rajin biasanya ini kadang rancak aja badudi. Nah badudi pada sahabat tuh berjalan. Nah inggi. Gitu. Nah hakon kayak nang tadudi gurunya tadudi nang damati orang muridnya di belakang damati orang gurunya nang di muka tuh hakon kayak tafaling tas salah salaman nyala ini gurunya di belakang lalu apa muridnya sehibak disalami orang bisa juga macam itu. Kata bapak ya lah ini kata bapak dan kita bisa juga macam itu lah bisa ya lah acara ya lah ini soalnya ceramahnya kita ya lah ini di kampung orang kan ada pindah orang nih engge cuma kawan nih penampilan hebat engge singgah di rumah orang kan bawa motor sama motor orang ba 5 ba 6 kawan nih hebat penampilan artinya bagus dong penampilan anu juga kan selindang juga nih ada kita tabarong salindang di pacol dan baju kaos. Jadi panitia datang sibuk bersalaman lawan kawan tadi kita di bawah aja makan wadah ya nah jadi sudah ke acara ya lagi sudah ke acara mana gurunya jar kenapa nah itu jar bahaya jar panitia karena prank kita oleh guru jar ya lah apa kan sama aja juga ya apa ya lah biasa aja kan mudahan kayak Nabi juga tetap artinya ada juga tuh sifat jangan mulia merasa biasa ya lah jadi kita kan disalami orang kita makan wadah ya bang ini disalami kawan nanti disalami tawa biarkan aja ada bapak langsung aja nah ini nah bisa juga tuh kada bapak nah ya lah kalau bang misalnya salah salaman aku nang gurunya tahu lah aku nih nang gurunya kada ada usaha itu lah nah ini batu izuman tasya aja nah ya lah ini Tuhan aja memuliakan biar manusia itu terserah aja ada bapak nah ini nah sudah nah kemudian apa lagi kembali dan kemudian lagi apa banyak rahmat hatinya lah Nabi kita banyak rahmat hatinya lah inggih artinya apa Nabi itu banyak kasih sayangnya dan sayangnya pada sekalian umatnya nang kecil besar istimewa pula anak-anak yatim. Jadi Nabi itu luar biasa rahmatnya kasih sayangnya luar biasa. Nah pantas saja biar Nabi itu la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nabi itu penyayangan benar lah ya nang sampai Nabi to ya le inggih banyak baisian bini gitu lah. Cuma itu hija nang diambil Nabi bini itu jaka ibarat kita tuh bukan karena nafsu Nabi. Kenapa karena banyak nang diambil Nabi itu istri adalah bini-bini sahabat nang mati dalam perang. Lah, ya lah ingin lalu napa? Balu banyak anaknya. Nah macam apa kayaknya? Ya lah ingin memberi makan yang melihara sebagainya. Lalu diambil Nabi bini. Nah jakanya Nabi lawan nafsu, baik cari nang bujang-bujang aja beratan, nang langkar-langkar aja beratan, atau misalnya nang balu juga nang jangan berenakan misalnya tah kan wah ini larang haraga nih. Nah ya lah ingin
larang pada nang bujang neh. Nah ya lah engge. Misalnya lawan nafsu toh, apaan lagi orang banyak nang katuju lawan nabi, apaan lagi orang nang banyak nang sayang lawan nabi, ya kan kayak itu nabi kada nafsu. Nah gitu lah. Nah engge nabi itu kasih sayang luar biasa sayangnya lah. Nah engge pantas aja lawan sahabat-sahabatnya ya lah engge lawan umatnya terlebih lagi. Nah pantas lawan umatnya. Nah tadi apa lagi, dan sayangnya pada sekalian umatnya kecil besar istimewa pula anak yatim. Jadi umatnya Nabi disayangi oleh Nabi, bahkan Nabi kita Muhammad adalah Nabi yang paling sayang lawan umatnya. Nang umat nang Nabi Bahari sayang juga, cuma yang paling sayang lawan umatnya siapa? Nabi kita Muhammad. Nabi Allah Nuh sayang lawan umatnya, sayang cuman apa ketika sudah banyak nang kada beriman, ingin nang beriman sadikitannya dihinakan orang, pulang aja jar Nabi Allah tinggal makan aja nang kada beriman, nang beriman selamat. Ingin tinggal manusia. Nabi Allah Lut alaihi salam ingin banyak juga nang kada beriman, banyak nang maksiat, bahkan banyak nang liwat itu napa lakian sama lakian banyak menggawe neh bercintaan neh. Nah ingin lalu napa jar Nabi aja jar Allah Taala aja Nabi Allah Lut sudah binasa akan aja sudah umatku nang maksiat. Padahal sayang ya cuma limpatan sudah maksiatnya kan macam itu. Nabi kita Muhammad pernah lah ya Allah ingin binasakan aja Makkah ini nah sudah nang Abu Jahal Abu Lahabnya binasakannya kada ya ingin ketika bubuhan penduduk napa Nabi itu napa ketika napa ke berdakwah nah ke Taif. Nah engge nah ketika penduduk Taif melimpari Nabi lawan batu, ketika itu jar malaikat sudah binasa akan aja wahai Muhammad. Jar Nabi jangan, mereka kada tahu nareh. Adalah batasan Nabi sabarnya kada ada batasannya, luar biasa. Ini adakah batasan sayangnya Nabi habis kada habis? Sayang Nabi luar biasa lawan umat, karena umat Nabi itu dua biarlah. Umat Nabi itu dua, ada namanya ummatul ijabah, ada ngarannya ummatul da'wah. Ummatul ijabah itu ya umat nang beriman hakon, itu umat Nabi juga. Ada kan ummatul da'wah, umat nang didakwahi Nabi, umat nang diajak oleh Nabi beriman, ya orang kafir. Kan umat Nabi juga, makanya Nabi kan mendoakan Abu Jahal mudah kada ada. Lah ingin Tuhan nah kayak nama menyiksanya. Nah Abu Lahabnya dan sebagainya. Nabi kada pernah mendoakan orang kafir celaka kada ada. Kada ada. Kenapa? Karena rahmat lil alamin. Sayangnya Nabi luar biasa. Nah dan sayangnya pada saat umatnya kecil kah yang besar kah sama, nah halus sama disayangi, nang ganal sama disayangi, istimewa pula anak-anak ya yatim, lebih lagi anak yatim makin disayangi lah. Nah yalah kenapa karena jelas sudah anak-anak yatim itu kurang kasih sayangnya, kenapa nang menyayanginya kada ada lagi. Nah berarti siapa lagi nang menyayangi? Ya buan kita. Nah macam itu lah. Nah, maka diriwayatkan suatu masa di hari raya Idul Id telah berkumpul segala kanak-kanak. Karena selagi akan datang, wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan taufik hidayahnya kepada kita serta pertolongannya kawa mengumpati jejak langkah Rasulullah, kawa mutabaah kepada Rasulullah, kawa mengumpati akhlak budi pekertinya Rasulullah, dan mudah-mudahan ada di andak oleh Allah taala di hati kita sifat tawadhu, sifat merasa rendah kepada sekalian makhluknya Allah. Mudah-mudahan kita berataan dengan hadirnya di majelis salawat kepada Rasulullah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita syafaatnya Rasulullah di hari kiamat. Mudah-mudahan kita berada masuk surga ya Allah bigir hisab bersama Rasulullah dan dikabulkan Allah beserta para auliyanya. Amin. Allahumma amin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi al-fatihah.